Ya jnoptik sk'op Dios ta banti libro yu'un Santiago, capítulo 1. Te problema xtal ta jtojoltike, ja' te yu'un te falta de paciencia ta jtojoltik. Te mach'a mayuk paciencia yu'une siempre ya yots sba ta problema. Ya xch'ik sba ta problema te mach'a mayuk paciencia yu'une. Teme ay ants te mayuk paciencia yu'une ya sjach k'op ta banti yutil sna. Teme ay winik te mayuk paciencia yu'une ya sjach k'op ta banti yutil sna euk te winike. Ya sk'an te ay paciencia ku'untik te bit'il kuxulotike, melel ay cheb te bin ya xju' ta pasel ta jkuxlejaltik. Ay awa'iyik te jayeb ayex ya xk'opoj ta tseltal, te jayeb ayex ta región selva. Najkana me abaik, tsaka me asiento, ma me xatij aba, ma me ya xjalajotikix, ja' xanix ma staix 25 minutos xlok'otikix bael. Yak ana' te jayeb to luz ta lajel, jayeb te equipos ta tuunel te para que ya xk'ot te señal ta banti ayat, ja' yu'un mayuk bayel tiempo ku'untik, ja' yu'un te tiempo ya jpastik aprovechar al 100% te tiempoe. Te jo'one ma ba ta jch'ay tiempo ta atojolik. Ta jpas aprovechar tiempo ta atojolik. Ja' yu'un ay cheb te bin ya xju' ta pasele, mis amigos, hermanos. Ay te bin ya xju' awu'un spasel y ay te bin ma xju' awu'un spasel. Ay te bin posible y ay caso imposible. Ay te bin ya xju' awu'un sjelel y ay te bin ma xju' awu'un sjeltayel. Teme ay ta ak'ab sjeltayel te bin aye, jeltaya. Teme mayuk ta ak'ab sjeltayele, entonces bin kawut, pas aceptar, ch'uuna porque ma xju' awu'un sjeltayel. Pero te ants winike ay veces yo'tan sjel te bin ma xju' yu'une. A la fuerza ya sk'an ya spas te sk'anjel yo'tan, aunque mayoría yal ma jichuk, pero stukel a la fuerza ya jpas, jich ya jpas. Ja'ix orgullo, ja' abi mayuk paciencia yu'un. Pero te Kajwaltike yak ak'ab awalbe, Kajwal, a'bon paciencia. Pero te Kajwaltike ma xya'bat paciencia. Ya jpas repetir ini. Kajwal, a'bon paciencia. Ma'uk, te Kajwaltike ma xya'bat paciencia. Sino que sle forma te bit'il yak anop te pacienciae, ja'at nix ka anop te pacienciae, ma ba directo ya xtal ta Dios xul paciencia ta ajol, sino que te pacienciae ya xtal ta skuenta bit'il kuxulotik te pacienciae. Ta banti Santiago capítulo 1, versículo 12 ya yal: Hermanos míos, kermanotak, ayuk me sbujts' awo'tanik te k'alal ayex ta pruebaetik. Como jna'ojtik te pruebae, ya me yak' talel bayel paciencia ta jkuxlejaltik. Ilawil te k'alal te ach'ix kerem to, te nujpunel toe, k'alal te stsakot ta chamel te tut alal yu'une, ay, ya xcham te alale, bi ya kutik, x-ochik ta ok'el xchebalik, ma jna'ix bi ya kutik abi, ya ma jna'tik xchajpanel, ya xcham te alal ku'untike. Ya yalbik te spapaike: Papá, mamá, ilbana te tut alale, ya xcham. Xtal te spapaike: A, ma xamel awo'tanik, abi ya tut, ja' yuch' ya xlekub mine. Te tatile, te nanile ayix paciencia yu'un, pero ma ba jich nax talix, sino que yu'un k'ax swokol euk bayel bin la yilojix. Ay veces k'ux la ya'iy te bin k'ot ta pasel ta stojole, pero tal paciencia ta stojol yu'un. Hermanos, amigos, te jayeb awa'iyik ini ay transmisión ini. Ay veces ay awiloj te oro. Te oro ya stuunik ta banti ch'okowil, ta anillo, ya stuunik ta banti cadena de oro. Pero te oroe ma jichuk a mine. Te oroe ya xtal ta banti jun muk'ul ton. Kapal sok ajch'al, kapal sok yan tonetik te oroe. Oro nix, pero chapal sok skapoj sba sok yantik xan. Ja' sbiil bine oro bruto sbiil bine. Ja' te bit'il oro, pero bayel skajp, skajpbil ta ajch'al, ta ton, ta yantik xan. Ja' yu'un para que ya xlipet te oroe, para que ya xtijl te oroe, tiene que ser ya xbajt ta chik'el ta banti k'ajk'. Ya x-och ta banti juntut olla, ta juntut yawil banti sasbil crisol, ya x-och tey a, ya yich' chik'el tey a ta altas temperaturas, ya yich' chik'el te oroe, te tone, te ach'ale ya xk'ajta ta tan stukel, ja' nax ya xjil te mero oro nix ae. Y para que más chikan xan te oroe tiene que yich' juxilanel, yich' a'bey lija y lija, yich' juxilanel hasta que mero xlipet ya xjil te oroe. Jich te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Para que xtal te paciencia tiene que xk'axat primero ta banti ta wokol, ya xk'ax awokol, hay veces ya x-ok'at, pero ma xamel awo'tan yu'un ya xtal smuk'ul awo'tan ta patil bael. Ja' yu'un ayuk la me sbujts' awo'tan yu'un te k'alal ay awokole, porque te awokole ya me xya'bat talel paciencia ta patil bael. Pero ma jichuk, hermanos, a veces mero ya xchamotik, ya xchamonix, hermano, ya jmilix jba. Tranquilo che, maliya. Es que ya me xlajon, bueno, teme lajate, pero lajatix abi, bi ya kutat, hermano. Teme stsakoj achamele, teme ak'op la xlajate, yu'unix ya xlajat, aunque jletik mejor pox, aunque xbotik ta mejor doctor, aunque ka chon spisil te awakax, ka chon te acarro, ka lej te mejor doctor, pero teme k'otix aworaile, pues ya xchamatix. Aunque ya sk'opon Dios spisil te balumilale, pero teme k'otix aworaile yu'unix xbaatix a, hermanos, ma xamel awo'tan. Y teme ma to awora xchamate, teb xanix pox, ya xlekubat a'ora, como ma to awora xbaat. Hay veces te ants winike mero ya, ma ba ja' ya xchamix yu'un te chamele, sino que ja'ix te mel-o'tan ya sjich' te wakax. Te wakaxe chukul ta lazo te wakaxe, ya sjip sba ta lum te wakaxe, smajtiklan sjol ta banti tonetik te wakaxe. Ma ba ja' ya xlaj yu'un te chukele, sino que ja' xlaj yu'un te ya smil sba stukele. Skaj yu'un mayuk paciencia yu'un te wakaxe. Ya bal awil, hermanos, amigos. Tiene que ser ya sk'an ay paciencia ku'untik, ay ya slama ko'tantik. La stsakon chamel aka'iy, la stsakonix chamel. Pero ja' Dios ya sna' teme ya xk'ax ku'une, y te ma'uke ya xboon sok, pero ja' Dios ya sna', ma ba ja' sna' doctor, ni ja' sna' yantik, sino que te jkuxlejale ja' stsakojbon te Kajwaltike. Ay ni la spasik te namey ta banti yan te comunidad, ya la yak'ik cha'al jmamtiketik o yametiketik o jtatiketik, ya la yak'ik chamel, ya la yak'ik, la spasik vela, ya la similik ik'al mut yu'un ya la sk'an te ya xchamate. Ma xju' yu'un, hermanos y amigos. Bit'il ka ju' yu'un si te jkuxlejale ja' stsakojbon te Kajwaltike, jch'uunej Dios, ma xju' ya spikbon te jch'ulel te pukuje, melel ay ta sk'ab Dios te jkuxlejale. Ya bal xk'ot awo'tan, hermanos, amigos. Ja' yu'un te ma xch'uunej Diose me sk'an ay paciencia yu'un, ya me sk'an ay ni me slamalil yo'tan. Spisil bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltik, hermanos y amigos, spisil bin ta k'oel ta pasel, tiene que ya xk'ot ta pasel te bin chapal yu'un stukel te Kajwaltike, y ma xju' ta jelel. Ma xju' ta yuk'el. Aunque ka mel bayel awo'tan, aunque bayel bi ka anoptiklan, manix ja'uk ya xchajpaj yu'un a te bin yalojix stukel te Kajwaltike. Ja' abi ta skuenta paciencia. Te Diose ma xya'bat paciencia. Kawal Kajwal, a'bon paciencia. Y te Kajwaltike ma xya'bat paciencia. Ya sle forma te bit'il ka anop te pacienciae. Ya jojk'obeyix, hermanos, amigos, te kawa'iyik a transmisión ini. Ay ni bal awilbeyej yu'el te Kajwaltike. Ay bal awilojbe te yu'el te Kajwaltike, ay bal awiloj te milagro te xi sk'oblale, ay bal awiloj. O mayuk awiloj ta una vez. Teme ay awiloj te milagro te jchajp a'telil yu'un te Kajwaltike, entonces ana'ojix bit'il ay te ya x-a'tej te Kajwaltike. Te mach'a yilojix te milagro, hermano, mach'a yilojbeyix bit'il x-a'tej te Kajwaltike, ay smuk'ul yo'tan stukel. Yilojix te bit'il x-a'tej te Kajwaltike. Aunque ya yal te doctoretike, mayuk spoxil, ya xchamatix teme xyak'olale, tranquilo. Ay to xan mach'a te última palabra ya xk'opoj, te mach'a última xk'opoj, ja' sbiil Jesucristo, ja' mejor doctor, ja' mejor abogado, ja' ya xchapan stukel te k'ope. Ma xajip aba ta lum ta ora nax, ma x-ochat ta buen xiwel ka mil aba, ma'uk a smilatix te bin aye, ja'ix te ka mil aba tukel skaj te mayuk paciencia awu'une. Tranquilos, hermanos. Mayuk kiltik bit'il x-a'tej Kajwaltik. Ja' Dios a sna' stukel, ja' número 1 te paciencia abi. Bueno, yan te número 2, ja' te mach'a, ja' te paciencia, yan k'op ja' sabiduría. Te mach'a mayuk sbijil. Te mach'a mayuk sbijile, hay veces ma xtojobon ta be, ma jna' bin ya jpas. Hay veces te ach'ix kereme ja' más bayel te ya spas equivocar porque teb xanix bin ya ya'iy, ora ya xch'uun te ach'ix kereme, mayuk sabiduría yu'un. Aunque mayuk stuk, pero te ay a te ach'ix kereme o te winike. Hay veces te winike ayuke mayuk sabiduría yu'un. Ya sna', ya ba awil, hermanos y amigos, ilawilik a. Kalbat ta wa'iy ini, mero ya jxi'tik ya'iy, ya kaltik ta atojolik. Ja' me ta spat cigarroe, ya yal tey a: "Este producto produce cáncer", xchi. Ilawilik a. Ay jun winik tey a te jojtemix te snuk' yu'un te cáncere, te labal a te ta spat te cigarroe. "Este producto, ja' ini", xchi, "ya me ya'bat cáncer". Y ay slok'on ba te ay fotografía tey a te winik te lomen snuk' yu'un te cáncere. Y ja'nix ya yil te kereme, ya yil te antse, te winike ya yil, y ya ba xchaman yan vuelta te cigarroe. Nok'o ta jalbeyel te ya xmilawan ta cáncer y tenix ya xcha'bat cha'ol a. Mero una vez mayuk sabiduría ta una vez. A, bin awochelon, jo'on jtak'in, xchi te ach'ix kereme. ¿Qué te importa si tomo trago? Es mi dinero, xchi me. Nok'o spas estudio jun winik. Ja' te winike, jayeb cerveza yuch'oj te winike. Tanto, yajtay. Y jayeb stojol jun block, 6 pesos te jun bloque. Te cerveza la syuch'e, la sman block ae, jichuk la spas, ma smuk' sna. Pero ma jichuk, como mayuk sabiduría yu'un te ants winiketike. Ja' yu'un te ja'ate ach'ix kerem, hermano, hermana, teme kawa'iy, a, ma jna' bin ya jpas. ¿Ya ba jpas ya'iy te jnegocioe o ma bal ya jpas? Te ach'ix kereme ya yal, ¿ya ba xnujpunon o ma ba ya xnujpunon? Ay yalbon te jun hermana, ach'ix hermano, xk'opomon Dios a me kerem ine, ya xyakub, xchi. Ya jk'opomon Dios, ay te ma xyakube, yu'un nax xnujpunon sok. Ja' nax la sk'anbe, ma xyakub yu'un te xnujpun soke. Ay, pobre ach'ix, pobre kerem. Caso me fácil ya xjelon me ants winike. Ja' nax teme la sjel tey stukel te Kajwal te Cristo Jesús, entonces ya xjelon te ants winike, pero ya xjelon, pero yu'un salvación, yu'un ya xkol, ma ba xjelon yu'un ya xnujpunat sok. Ja' yu'un teme mayuk mero, ma mero yak' vuelta me achiname, te ma mero xtojob kawa'iy te k'inale, algo ijk' k'inal kawil. Entonces ya yal te ma sk'op Dios ta ma te Santiago 1:5: "Y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada". Teme ay mach'a ma mero xtojob k'inal ya'iye, kejan aba ta stojol Dios, jalbeya: Kajwal, a'bon jbijil, Kajwal. A'bon jbijil, a'bon sbijil jol, te manchuk fáciluk a stsalon a mi in kuxlejal ine. Ach'ix keremetik te kawa'iyik a transmisión ini, junax me te jkuxlejaltike. Ay awa'iy stojol, ach'ix kerem. Te Kajwaltike ya ya'botik te jkuxlejaltike, pero ayotik ta stsael te ja' ba ya jtsajtik te bin leke o te bin ma lekuke. Ay problema xtal ta jtojoltik, ya xtal problema jpisiltik, ya jtajtik problema, ya jtajtik wokol, pero ja' decisión awu'un, ya ba x-ochat ta buen ok'el o ya bal atejk'an aba. O negativo ya x-a'tejat o positivo ba, pero ja' decisión awu'un stukel abi. Ja' yu'un hermanos, amigos, ilawil ach'ix keremetik, teme la jin te akuxlejale, jich me jin hasta que ya xchamat bael. Ach'ix kerem, teme la apas tomar mala decisión, ochon ta yakubel, jtuun droga, jo'on jkuxlejal, adelante. Pero ya xjajch ta k'ajk'el te achiname, ya xk'ax awokol, y yak amaj te awiname, yak amaj te apapae, yak jo'on tren x-ochat ta chukel, k'exlaltik aba ya xbaat, ya slebat awixtabil, y te ch'ayix te respeto awu'un, y jich ya xchamat bael, como que ma vale ba te akuxlejal, aunque mero bayel sk'oblal te akuxlejale. Jun nax decisión ya jin te jkuxlejaltike. Jun nax bin ya jpastik ya xjin te jkuxlejaltik, ach'ix keremetik. Por eso ya sk'an te ya jnoptik lek, ayuk sp'ijil ko'tantik, y teme mayuk sp'ijil ko'tan te ya ka'iytike, kalbetik Kajwaltik: Kajwal, a'bon jp'ijil, Kajwal. Te manchuk ya stsalon. Ilawil ach'ix keremetik te mach'a mayuk sp'ijilike. Te jo'one, ma xawal yu'un te ya kalbat ini, pero ya kalbat atojol, y jich me akalot, ma xapas tomar en cuenta te ma xak'ane, ay awa'iy ini. Bayel vuelta ya kal ini, te águila sok te zopilote, te xik sok te josetike. Mayuk bin ora kiloj te xik te sjok'es sba ta we'el sok te josetike. Mayuk bin ora kiloj yan vuelta te xik te xjumet ya xbeen te xiketike, mayuk, te xike stukel nax ya xbeen, stukel ya xwil ta toyol. Hay veces te kereme ya smul yuch'e trago porque ja' ya sjokin sba sok te mach'a xyakube. Con todo respeto, mis amigos, te mach'a xyakubike k'ux ta ko'tan. Pero ma ba ya jutsaj jba ta calle te sjok stukel porque yakubeletik, ma yakubelukon te jo'one. Ay jun k'op, ay una frase ta español: "Dime con quién andas y te diré quién eres", xchi me. Jalbon mach'a ajok ta beel y ya kalbat mach'a ayat a. Teme ja' ajokin te mach'a puro ixta k'op la snope, k'unk'un a yak anop yalel ek te ixta k'ope. Teme ja' ajokin te josetik te ya swe' te basurae, k'un a yak anop slajinel euk te basurae. Jich la spas te jun hermano winik, bajt laj ta k'altik te mamale, te mamtike, bajt ta k'altik. Y la yil ta banti be ay muk'ul te', pero ay spechech te' a te mute. A bin a ini, xchi te mamtike, moj bael ta te' te mamtike, ay cheb tomut tey a te ston te mute, ba stsak talel, yots ta smorral. Ja' la ston te águila o te xike. Ja' yu'un la yalbe te yiname: Nantik, xchi, la jtajbe ta ston xiketik. Águila. Bajk'an akitik, akitik bit'il ya xlok' bael, xchi te yut te yiname. Jichuk abi, xchi te yiname, la ya'be xan yan tomut te ston te mutetike. K'ax tiempo toj talel te xike y toj euk te tut mutetike. Te xiketike, cheb xiketik, jich la snopik stalel te mute. Och swe'ik lukum. K'alal xway te mute, ya xway euk te xiketike. Jich yu'un te mamtike la snop, a, ay bin ma lek la jpas. Ja' xiketik ini ja' sk'oblal ini, ya xwil ta toyol, ya xbajt ta yantik lugar, ma yu'unuk ya sti' lukum, ma yu'unuk ya swe' lukum stukel, pero como ja' k'ay sok te mutetike. Te ja'at snich'an a Dios, te kana'be sba te hijo de Dios, te ja'ate eres como águila, jilat a xik, ma ba talat yu'un ka we' lukum. Ma xatsob aba sok te mach'a ya swe'ey lukume, ja'at, aunque atukel xanix, pero ja' jok te Kajwaltik Cristoe, ja' sabiduría sbiil abi, yak atsa te mach'a ka jokin ta beeli ta balumilali. Ja' yu'un, hermanos y amigos, te mayuk ap'ijil kawa'iye, ja' me xak'anbe te Kajwaltike. Ilawil bin ya yal ta banti libro Salmos. Te libro Salmos, ta mero sjajchibal te libro Salmos ya yal te a te sk'op Diose: Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos. Bayel me yutsil te winik te ma ba la sjokin te mach'a ma ba chopol yo'tanike. Entonces, hermanos y amigos, Te mach'a ay sbijile ya sna' mach'a ya sjokin, ya sna' mach'a ma ba sjokin, ya sna' te bin lek, ya sna' te bin ma lek. El principio de la sabiduría es el temor de Dios, temor a Jehová. Sobre todo te mach'a ay sbijile, ya sch'uun Dios. Sch'uunej Dios te ja'ate, te yakat ta ya'iyel a mensaje ini. Ja' ach'uunej Dios. Y ay abijil. Y yak ana' bin a te leke sok te bin ma lekuke. Y teme mayuk abijil kawa'iye, ja' xak'ambe te Kajwaltik Cristo Jesús. Kejan aba y yak awalbe: Kajwal, awon jbijil. Te ya jna' stsajel te bin leke sok te bin ma lekuke. Koltayawon, Kajwal. La jnoptik cheb k'op, paciencia sok sabiduría.